Tiada sesiapa yang meminta dilahirkan di zaman ngayo atau pemburu kepala, namun mereka yang ditakdirkan lahir pada zaman tersebut tidak mempunyai pilihan melainkan mempertahankan kepala sendiri, anak istri dan saudara dari menjadi habuan puak lain. Zaman ngayo yang terjadi pada sekitar tahun 1846 sehingga 1914, tidak memberikan ruang kepada sesiapa untuk memaafkan atau mengasihani puak lain, melainkan jika ingin kepalanya menjadi cenderamata kepada musuh. Hukum rimba yang diamalkan, membolehkan siapa kuat dialah berkuasa, tiada belas kasihan, setia kawan atau peri kemanusiaan. Yang ada pada masa itu, hanyalah peluang untuk mempertahankan dan menyelamatkan diri, serta memancung kepala musuh sebagai lambang kekuatan dan keberanian. Pada zaman itu, ada seorang pahlawan bernama Mantauf bin Liyunan, yang tinggal di pedalaman Sabah, berdekatan sungai Sumantakawan, Pensiangan. Mantauf juga terpaksa melindungi seluruh keluarganya daripada diserang pemburu kepala yang ganas. Namun, pada suatu hari, beliau terpaksa meninggalkan keluarganya untuk melawat rumah saudaranya, Asoh, di Ulu Siatu yang dipisahkan oleh sebuah bukit yang memakan masa setengah hari perjalanan. Tinggallah istrinya, Kalamba, dengan anak gadis mereka, Linipong serta dua orang anak lelaki yang lain, Mata dan Anggail, bersama beberapa orang penduduk di rumah panjang yang didirikan berdekatan sebatang anak sungai. Ketika Mantauf telah jauh meninggalkan rumah panjang, seorang ketua kaum dari kampung Sumanamun yang bernama Sinuhi, sudah menghampiri kediaman Mantauf bersama para pengikutnya untuk menyerang. Sinuhi menyangka bahwa Mantauf sedang berehat di dalam rumah panjang. Dia merancang untuk menyerang hendap Mantauf, bagi mendapatkan kepalanya. Sinuhi dan pengikutnya akhirnya menyerang rumah panjang dengan niat untuk membunuh Mantauf. Namun, rancangannya gagal karena Mantauf tidak berada di rumah panjang. Kalamba terkejut oleh serangan secara tiba-tiba itu lalu mengarahkan Linipong melarikan diri ke dalam hutan. Kalamba lantas mendukung anak bongsunya Anggail, dan memimpin tangan Mata, coba mendapatkan pertolongan. Namun, memandangkan Sinuhi dan pengikutnya terlalu ramai, maka Kalamba dan dua orang anaknya terkepung. Sinuhi dan pengikutnya mengejar Linipong yang melarikan diri. Namun apalah daya seorang gadis untuk berhadapan dengan pemburu yang handal bagai harimau yang ganas. Akhirnya Linipong tumpas, kepalanya dipancung dan diiringi sorak-sorai para pengikut Sinuhi. Hancur luluh hati Kalamba melihat anak darahnya gugur di hadapan Mata, namun tidak berdaya berbuat apa-apa, karena nyawa dua orang anak kecilnya juga bergantung padanya. Kalamba nekat untuk menyerah diri dan meminta lehernya turut dipancung. Namun, Sinuhi yang penuh muslihat, merasakan itulah peluang untuk menunjukkan kekuatan dan kekuasaannya kepada Mantauf. Sinuhi akan membiarkan Kalamba hidup, untuk menyampaikan pesanan kepada Mantauf. Bagus kau lari sekarang, tapi dua orang anak kau ini akan saya ambil. Kalau Mantauf sudah pulang, bagi tahu dia, anak-anak dia ada sama saya, Sinuhi. Kalau dia mau anak-anak dia ini selamat, dia kena bawa dua orang budak lelaki lain sebagai ganti. Saya bagi dia masa 4 hari. Kalau dia tidak datang, anak-anak dia ini akan mati. Kalamba segera melarikan diri ke dalam semak samun lalu hilang di dalam hutan tebal. Sinuhi yang menjinjing kepala Linipong, berjalan megah bersama pengikutnya, kembali ke kampung mereka bersama Mata dan Anggail yang menangis ketakutan. Ketika Mantauf tiba di rumahnya pada petang itu, dia terkejut melihat istrinya menangis di tangga. Kenapa kau menangis? Apa sudah jadi? Tanya Mantauf keheranan. Anak kita. Kenapa anak kita? Mana dia orang? Kalamba memeluk Mantauf lalu mengajaknya ke belukar kecil tidak jauh dari rumah dan menunjukkan ke arah tubuh anak mereka, Linipong, di tanah, berlumuran darah. Lunturlah kasih seorang bapa melihat tubuh anak yang ditimangnya selama ini tidak lagi bernyawa, malah terbiar begitu sahaja sejak tengah hari itu. Hatinya membara dan marahnya memuncak untuk menuntut bela di atas kematian anaknya. Mana Mata sama Anggail? Diambil orang. Apa? Siapa orang itu? Nama dia Sinuhi. Anak kita ada sama dia sekarang. Dia cuma bagi 4 hari saja untuk kau kasih selamat anak-anak kita. Kalau tidak, dia akan kasih mati. Dia suruh kau cari 2 orang budak lelaki lain sebagai ganti.
Kurang ajar, Sinuhi memang mau mati. Ah! Mantau segera menyempurnakan mayat Linipong dengan bantuan penduduk rumah panjang. Setelah itu, Mantau terus menyimpan hasrat membalas dendam untuk membunuh Sinuhi yang terkenal dengan kekejamannya dan mempunyai ilmu batin yang tinggi. Esoknya ketika embun masih basah, Mantau telah meninggalkan rumah panjang selepas berpesan agar semua penghuni tidak meninggalkan rumah untuk keselamatan. Mantau pergi ke kampung Ulusiatu, bagi meminta bantuan daripada Asoh, kemudian mereka bertemu dengan saudara terdekat, Lulumbis, Ansuli dan Kapio. Kesemua mereka bersetuju membantu Mantau untuk membunuh Sinuhi. Ketika dalam perjalanan, mereka singgah di rumah Kanawit lalu menculik 2 orang anak lelaki Kanawit, yang sedang bermain di halaman rumah sebagai pertukaran dengan Sinuhi nanti. Mantau terlalu berdendam dengan Kanawit karena Kanawit selalu mencuri dan merosakkan hasil tanaman Mantau dan para pengikutnya, namun tidak mempunyai peluang untuk membalas dendam karena Kanawit tidak pernah berpisah dari kumpulannya. Kamu 4 orang pergilah dulu hantar budak-budak ini sebagai ganti anak saya di tempat Sinuhi. Saya pulang dulu ke rumah panjang untuk buat persiapan menyerang Sinuhi nanti. Sepanjang perjalanan, mereka tidak menempuhi sebarang rintangan walaupun terpaksa meredah hutan belantara dan mendaki bukit, dan menyeberangi sungai, bersama 2 orang anak Kanawit. Sinuhi! Sinuhi! Keluar kau! Teriak Kapio ketika sampai di rumah panjang Sinuhi dan para pengikutnya. Hoi, siapa kau? Sinuhi menjawab kasar sambil melihat keluar jendela. Saya Kapio. Mantau suruh datang ambil anak dia. Kau turun sekarang, ambil 2 orang budak ini yang kau minta ganti. Jelas Kapio, tanpa rasa takut. Sinuhi segera keluar dari rumah panjang, sambil membawa 2 orang anak lelaki Mantau. Nah, bawa balik 2 budak lelaki ini. Bagi tahu Mantau, dia memang berani, sebab belum sampai 4 hari, dia sudah tepati janji. Bagus, hahaha. Lulumbis dan Kapio segera menjulang mata dan Anggail di atas bahu agar mereka cepat sampai ke Sumantakawan sebelum hari malam. Mereka tidak mahu keselamatan mereka terancam oleh binatang buas, dan kemungkinan menjadi habuan puak lain, yang sentiasa menghendap kaum mereka. Malam itu, Mantau dan saudaranya duduk berbincang. Kamu setujukah dengan cadangan saya tuh? Tanya Mantau sekali lagi, kepada keempat saudaranya yang kelihatan letih, setelah menempuhi perjalanan pergi balik ke Sumanamun petang tadi. Cadangan apa tuh? Soal Kapio, spontan. Selepas 4 hari, kamu semua datang balik di sini. Kita pergi serang Sinuhi. Saya tidak puas hati, sebab anak perempuan saya dia kasih mati. Saya mesti balas dendam. Saya setuju. Saya pun setuju. Baiklah, kami ikut. 4 hari telah berlalu, akhirnya, tiba hari yang ditunggu-tunggu. Selepas makan malam, mereka berlima turun ke halaman rumah yang diterangi cahaya lampu jamung. Mantau segera mengambil seekor ayam putih yang dikurung di dalam serkap bulu di bawah rumah, lalu menyembelih ayam tersebut. Darah ayam itu kemudiannya, ditada di dalam mangkuk. Tangkal yang diikat pada badan mereka dibuka, lalu direndam ke dalam mangkuk, sebelum merenjis tubuh dengan darah ayam itu. Apabila darah ayam tersebut sudah kering di tubuh mereka, barulah mereka tidur. Tujuannya ialah sebagai ilmu kebal. Esoknya, ketika ayam jantan mula berkokok, mereka berlima telah meninggalkan rumah tanpa mandi, karena tidak mahu darah ayam di tubuh mereka terhakis oleh air. Mantau tiba-tiba tersenyum, apabila terdengar bunyi kicauan burung tempua, seakan memberi alamat baik. Menurut kepercayaan kaum mereka, bunyi burung itu menandakan mereka akan selamat dalam pertempuran yang bakal dihadapi, dan tidak akan mengalami sebarang kecederaan. Mantau merancang untuk melakukan serang hendap terhadap Sinuhi, ketika Sinuhi dalam perjalanan ke kebun bergotong royong bersama pengikutnya. Pada mulanya Mantau akan menanti Sinuhi di hadapan sekali, namun Kapio mengubah rancangan dengan meletakkan Mantau sebagai orang terakhir, yang akan berhadapan dengan Sinuhi jika mereka ditewaskan oleh kehandalan Sinuhi. Kapio menukar rancangan yang diatur oleh Mantau, karena bimbang Mantau tidak dapat menahan sabar dan menjadi mangsa kegopohannya. Jika tersilap langkah, kesemua mereka akan menjadi mangsa ngayau Sinuhi dan pengikutnya. Sementara itu, Sinuhi yang berasa tidak sabar untuk menebas belukar bagi membuat ladang padi, telah bersiap lebih awal sebelum pengikutnya bersarapan. Dia mengambil lembing dan parang, lalu menuruni tangga menuju ke Denai untuk ketebasan, bersendirian. Sinuhi, tunggu. Jangan jalan dulu.
Nanti Mantau sekat kau di sana. Kami belum sedia lagi. Kami masih mau sarapan. Lepas siap nanti kita jalanlah sama-sama. Kalau dorang datang pun, dorang tidak dapat lawan saya sebab saya lah yang paling kuat. Kalau dorang mau datang juga, anjing saya saja yang akan makan mayat dorang. Hahaha. Hoi, kamu cepatlah sikit. Jawab Sinuhi penuh kesombongan, lalu menghayun langkah gagah menuju ke tebasan yang terletak sepelaung dari rumahnya. Sinuhi bersiul sambil menghayun parangnya ke kiri ke kanan, mencantas semak yang merintangi Denai. Dia tidak menyadari, ada dua pasang mata sedang mengekori pergerakannya. Tiba-tiba, Sinuhi mendengus kerana sepohon tuhau menghalang perjalanannya. Namun, tanpa dia ketahui, pohon tuhau itu sebenarnya merupakan umpan yang dibuat oleh Lulumbis untuk melekakkan Sinuhi. Sepantas kilat, Kapio terjojol di hadapan mata Sinuhi, lalu melepaskan tembakan tepat ke dada kirinya, menggunakan hentaka. Manakala, Lulumbis dengan gayang terhunus di tangan, lantas memancung kepala Sinuhi, dan terus memasukkannya ke dalam barait ataupun bakul rotan. Gayang Lulumbis boleh mencantas leher sesiapa sahaja, termasuk Sinuhi, yang kononnya kebal, karena sarung gayangnya diikatkan akar kayu ajaib, bersama rambut manusia, yang boleh menembusi ilmu kebal, apatah lagi telah disapu dengan minyak babi. Manakala, rentaka Kapio turut dijampi oleh Mantauf, agar dapat menumbangkan tubuh Sinuhi yang gagah, bagi memudahkan Lulumbis memancung leher Sinuhi dengan gayangnya. Sekalipun tubuh Sinuhi yang kebal tidak lut oleh rentaka, namun bunyi rentaka dan ledakan rentaka tersebut boleh membuatkan Sinuhi tergamam, atau tangkal kebal yang diikat di lengan kirinya putus. Maka, lembing sesiapa sahaja, boleh menembusi tubuh Sinuhi dengan syarat, lembing itu dicucuk ke tanah sebanyak 4 kali. Sekarang kami sudah senang hati. Sinuhi sudah mati. Teriak Mantauf, yang entahkan didengar atau tidak oleh penghuni rumah di lereng bukit itu, dan mungkin sudah lari bertempiaran, apabila terdengar bunyi rentaka yang menumbangkan Sinuhi. Memandangkan tidak ada jawaban dari pengikut Sinuhi, Mantauf mengajak saudaranya pulang dan menghalang mereka menyerbu rumah Sinuhi, kerana hatinya sudah puas setelah dendamnya berbalas dan musuhnya mati. Sesampainya mereka berdekatan rumah Mantauf di Sumantakawan, Mantauf menjerit gembira kerana berhasil membawa balik kepala Sinuhi. Hei, Tinontof kanu anak Riliunan. Kesemua penghuni rumah panjang keluar ke halaman lalu menyahut dan bersorak. Tinontof kanu anak Riliunan. Mantauf mengarahkan pengikutnya menangkap 4 ekor anak babi lalu disembelih. Mantauf mengambil 2 kuali besar, satu daripadanya untuk merebus daging babi berkenaan, dan satu lagi untuk merebus kepala Sinuhi yang turut dicampur perut dan organ dalaman babi. Sementara menunggu makanan tersebut masak, Mantauf mengadakan upacara angkukui, memuja semangat atau roh, sebagai satu kemestian kepada mereka yang pulang dari perang atau ngayau. Mantauf mengangkat kepala Sinuhi lalu menyiat daging di kepala tersebut kepada ketulan kecil. Nah, kamu ambil 7 keping 1 orang. Siapa yang tidak makan, dia itu penakut. Pelawa Mantauf kepada saudaranya yang terlibat dalam gerakan membunuh Sinuhi. Kesemua mereka makan daging dari kepala Sinuhi, kerana menjangkakan ngayau akan berpanjangan. Mereka percaya dengan memakan daging dari kepala Sinuhi, mereka akan bertambah berani untuk melindungi keluarga daripada kaum lain, yang selalu mengintai peluang untuk membunuh mereka. Pesta malam itu sungguh meriah, sehingga mereka tidur lena kerana kekenyangan dan puas hati kerana musuh utama mereka sudah mati. Sebelum bersurai keesokan harinya, Mantauf dan saudaranya bersepakat untuk membelah tengkorak Sinuhi kepada 4 bahagian, sebagai tanda mata. Mantauf meminta Kalamba menganyam uncang rotan atau barait untuk memasukkan tengkorak Sinuhi. Setelah siap, Mantauf menggantungkan uncang yang diisi tengkorak Sinuhi di kasau, gelagar atas, berdekatan tiang seri. Daun silar atau sinilaran turut digantung bersama, agar roh jahat Sinuhi tidak berkeliaran.
Pada suatu hari, ketika Kalamba duduk bersembang dengan penghuni rumah di ruang tamu, tiba-tiba belakangnya diludah. Kalamba terkejut lalu memanggil Mantauf. Mantauf agak keheranan karena tidak ada sesiapa pernah meludah orang lain di rumah tersebut, yang telah dipaksikan adab sopan. Tiba-tiba sekali lagi Kalamba diludah, tepat di dahi. Gelak tawa Mantauf menjengkelkan Kalamba karena menyangkakan suaminya mentertawakannya. Sedangkan, Mantauf melihat dengan mata kepalanya, ludah tersebut datangnya daripada tengkorak Sinuhi yang tergantung di perabung rumah. Mantauf segera ke dapur, lalu membuka tempayan tempat dia menyimpan daging babi yang baru diburunya petang tadi. Dia mengambil bulu yang telah diraut tajam, lalu mencucukkan 7 keping daging yang dihiris halus seperti membuat sate. Dia memakan Bane. Kata Mantauf selamba, selepas menyelitkan daging tersebut di uncang rotan tengkorak Sinuhi. Kami makan 7 keping daging dia, jadi dia pun meminta daging juga. Kalau dia tidak kena bagi ini, dia berludah saja nih. Kepunan batu. Hahaha. Kata Mantauf lagi sambil bergurau, namun juga untuk mengingatkan kaum kerabatnya bahwa Sinuhi yang kejam itu telah mati di tangan kaum mereka. Sejak dari hari itu, penghuni rumah panjang telah biasa dengan tengkorak Sinuhi yang sering berludah ketika hujan gerimis, ataupun ketika ada pesta di rumah berkenaan. Namun, selepas diberi makan daging, akan kedengaran seperti orang bersiul seolah-olah bunyi siulan Sinuhi, yang pernah didengari oleh Mantauf ketika melakukan serang hendap terhadap Sinuhi dahulu. Belum sempat Kanawit membalas dendam terhadap Mantauf, British menakluki Sabah dan telah mengharamkan Ngayau, kedua orang anak Kanawit yang menjadi tebusan Sinuhi, dikembalikan kepada Kanawit. Manakala Mantauf pula sempat mengumpul beberapa koleksi tengkorak, terutama para pengikut Sinuhi yang coba menyerang rumahnya yang dikelilingi perangkap dan bulu runcing. Selang beberapa tahun kemudian, Mantauf mati karena sakit tua. Adalah menjadi kebiasaan, kaum Murut akan berpindah ke rumah baru sebaik sahaja ketua rumah mati, tambahan pula rumah panjang tersebut sudah terlalu uzur. Lalu, anak-anak Mantauf yaitu Mata, Anggail dan saudara maranya, berpakat untuk mendirikan rumah baru berdekatan rumah lama tersebut. Bagi mengenang jasa bapa mereka yang telah bergadai nyawa untuk menyelamatkan mereka daripada menjadi mangsa Sinuhi, Anggail dan abangnya Mata, telah memindahkan tengkorak Sinuhi ke rumah baru, yang dibina secara bergotong royong mengikut reka bentuk rumah asal. Di rumah baru tersebut, tengkorak Sinuhi masih gemar berludah kepada sesiapa sahaja, jika tidak diberi 7 ketul daging yang dicucuk pada buluh, atau ketika hujan panas atau gerimis. Namun, agak ganjil karena hanya tengkorak Sinuhi yang menjadi bahagian Mantauf sahaja yang pandai berludah dan bersiul seolah-olah hidup, manakala 3 bahagian tengkorak Sinuhi yang diberikan kepada 3 saudaranya yang lain, tidak boleh berbuat apa-apa. Kisah ini diriwayatkan oleh Kekeh Angkaus bin Ansawang, yang berasal dari kampung Sumantakawan dan pernah bertugas sebagai wakil ketua anak negeri di Nabawan. Cerita ini diwarisi daripada bapak saudaranya, Anggail bin Mantauf. Menurut Kekeh Angkaus bin Ansawang, tengkorak Sinuhi mempunyai sejarah tersendiri bagi keturunan Mantauf dan suku Sakatnya karena, jika Sinuhi tidak dibunuh, mungkin seluruh isi rumah Mantauf pada ketika itu akan menjadi mangsa serangan Sinuhi yang suka membuat onar. Salah seorang anak Anggail, yaitu Kumalu, juga mengetuai sebuah kumpulan kebudayaan yang membuat persembahan di acara rasmi kerajaan, dan ditaja sepenuhnya oleh Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan Sabah, mengadaptasikan peristiwa Ngayau di dalam persembahannya sehingga keluar negara. Kumalu menjadikan Angkukui sebagai intipati persembahannya, karena ingin menghargai perjuangan nenek moyangnya ketika zaman Ngayau, dan sebagai mengenang jasa datuknya Mantauf, yang telah menyelamatkan ayahnya, Anggail daripada mangsa penculikan Sinuhi. Anggail turut mewariskan sebilah gayang yang digunakan untuk membelah tengkorak Sinuhi menjadi 4 bahagian, kepada Kumalu, yang kini digunakan untuk upacara Angkukui dalam persembahan kebudayaannya. Ngayau bukan budaya kami. Kami tidak ada pilihan, sama ada dibunuh atau membunuh. Ini peringatan paling berharga buat kami, karena kalau tidak ada Ngayau, mana ada lagi keturunan kami. Saya pun tidak ada. Ujar Kumalu secara jujur, yang menerangkan masyarakat Murut kini adalah masyarakat yang berbudaya dan berpekerti tinggi.